Hello, sopite ho, welcome back. Tukah la video an kisem thei ji pon na. Toh le tham ipi pi a dang dang a na, akipui ji le, video ho jong chu June July hin kisem thei ji lou tan tin. Hijongle akhohna um pon na, i kiman phat phat uva chu in bol kit uva video ho hi. In sem kit u hin tuni jong video khat ana sem kit u hitin. Ana kimangcha khom kit u hitin, ana kihoulim khom kit u hitin o. Tuni a video in sem diu hi ahile chun tumasanga lou sung kah chu he soh kei uvin na, ka lou sung kah ho chu. Hiche chungchang ho chu hin video chu aban ho jong sem talou di chu kana ti hin hijongle, ken ka pohnat ahilou le, ken ka it bangin, nahon jong ei support ho le, ahilou le, ei ngailu hon na it soh kei uvin, nei puna soh kei uvin. Hijeh a chu hiche go keu chu hilou va na. Na it u, ahilou le, ken ka it, ka pohnat banga chu nei pohnat uva, nei itpi u. Hiche ho jal jong chu ahin na, chule comments ho dunga chu i ga vet na ahile, nei pohnat u ahilou le, muchi chivo ho, theiphung ho, mei in ana kah lih chu, nei itpi jal uva chu jat jat sei jong na um uvin na, hiche chu ka hethem mama in ken jong, asetna in ka la pon, mei lam nana sem hile, ahilou le, hitia chu avel nana suhtheng hile, hitia chu alou sung ho jong chu kalou ding, theiphung ho jong chu akah lih lou ding ti ho jong chu i sei uvin na. Hiche ho jouse chu imacha asetna ahipon, nei ngailut nau, nei support nau jal le, ken ka it banga na it jal u ahi jeh chun ka kipah mama jingin na. Kei jong ka lung among mama jingin ipi hijongle tuni a hi video in sem lona ho hi ahile sei banga chu comments ho dung bang hen lang kimuto na dung bang hijongle na. Na lou kah ho dan ka ja in ahilou le, ka nu jengin jong na, ka nun jong phone a kona amu a eidoh tho ahin na. Hijeh chun akoi hile chun phone ho a na mu uva, social platform, social media khang hita jeh a chu, phone ho a chu kan update na ahile nan mu uva hitia chu. Apuna thei na pohnat uva, lunghang thei na lunghang uva ahilou le, kei jong nei ngailut jal uva chu nana suhtheng hile ong ti ho. Tabang jong chu, asei jong chu na um sau sau in na, ipi chu hijongle, i kingailut nau, ahilou le, i kikhohsah nau, i kisupport to jal u ahi jeh chun, imacha aset in ka gel pon ka kipah mama jingin na. Hijeh a chu tuni video kan sem lo hi ahi ahile, i kihou nau banga chu comments ho hen lang tahmel a, i kimuto nau hijongle na, i kihoulim na ho chu hilchetna khat ti ding ham, ti ho chu kihoulim u ti tia chu video kan sem hin chule, koi khut nung ham, koi hal ham ti ho jong chu na, ajona lang le in sei diu, hung kihoulim lim diu ahi jeh in, pontho tah in pan ana lau hitin, ban nei cha a chu kihoulimna chu in bol diu ahi kei chu, video sau jongle na ngailutna nei tah in ana ve lhung kei u hitin, hijeh chun video hi i vet lhung louva ahile, comments ho i lutna ahile na, i lung aboi jin, hijeh a chu video a hi lunglut tah a i kimanchah khom diu. Kei koma um dan a na, kei toh vahle khom a, kimaito a kihoulim dan a hi na gel soh kei diu, lunggel na nei diu, lungthim kipah tah le lung-ol tah a hi na, i kihoulim khom diu ahi. Tia chu video ho jong ban nei cha in apat diu, pontho tah a pan in alah diu, apatna apat atop chan gei a. Koima kiti a vahdohna na um lou diu ahi, avahdoh doh a chu action khou tah a kila ding ahi o. Hijeh chun athu achen achai, lou kah dan ho ti ho bang chu na het nom a ahile, ajo chan gei pan la dingin ka hin tem e sopi. Khai ana pan tau ti o video ho chu. Sei thei thei kan sei ding. Kei a chu kigotna ima jong um lou hin camera check atile on ahile ready ahile na start hi pa hi jeng ahung sau jongle. Koima na phun lou diu ahi o. Khai pan tau te. Amasa a lou kah ni ajinga i vet bang uva chun na chu he nung hitan. Bi ho ipi pi ho hi hampa ho hi ana mitdoh gam dan ajeh chu. Hapta khat val lang hung hitan tin na, i hung le hung kit lou nau hi. Tuni hi hung kit u hin. Athu ho chu in sei sei diu ahi o, ken jong kan sei sei ding, nahon jong phatah a na ngai diu. Hitia chu lunggel ina nei khom kit diu ahi. Chu ahile munthih ho na, munthih ho chu hitan. Munthih hi ahile akah pa hi akhohna um pon na, ajeh chu kihal thotho in hijongle. Chu jong hi ka ga sat chai. Chet ajinga hi ka che lou, naosen damlou jeh a chu na, kikondoh thei talou. Ka ga sat chai chet le bon. Hitia hi gam mei hi na kah hi. Chule amasapen dingin i ga kihouna diuva ka dei chu. Gam mei hi khat khat jong chun comment ho a sei jong tampi na um uvin na. Mei lam na na sem hile, mei lam na na sat hile ti chu na um uvin, hinge ken jong ka gel ahi lai. Munthih ka sat ho hi, chi hi sat jou teng le, mei lam hi hen lang na, ipi hijongle, themkhat Aga huidoh na thei pa chu bol ding kati tho hin hijongle, kiging man lou hitan mun theh chu hi kasat jou le, ajinga kasei banga chu naosen adammo le kikondoh thei talou. Cha chu ajinga chu kapai ti ding ahitai. Hiche a chu kisutheng man lou hin chule, ga kisei be kit le. Kumseh a hi kasuhtheng hi na meilam hi, theiphung jong lhaphung ti ho tohkhah louna dinga hi kasuhtheng hin ahivanga chu, kumseh a chu meilam ho kisatna na lang buh ho ahilouleh theiphung ho aga huina ding pa chu pan kila jing ahi. Achi pa chu ihet them diuva kaga dei hin na, donlou dailou a chu kikoi hi dih lou hi. Kum 10 val hi kihin boipi ahitan. Thingphung, theiphung boipi ho chun nahet soh kei diu hin na. Phung khat hin sasah doh ahilouleh, hin mitso jong chu na. Lungthim le tha ahilouleh, phat ichan lut na ham ti pa chu nahet soh kei diu hin. Jong lhaphung khat ahilouleh, theiphung khat mitso sah jong chu mo thu ahipoi. Chi chu, abol khalou, ahethem tho jong um intin, chu abol kha ho dihset chun na ahetthemna chu sang ding gil ding ahi. Chi a chu kei jong chun, nahon comment dung banga chu meilam ho na nasat hile ti chu nasei uvin. Henge kisat man le pha ding hin, kisat man lou ahitan na, kisutheng man lou ahitan, atheng pen a sei dinga chu. Ajeh chu toh khat seh seh a kiboi ahipon, sum jong lo ding, nikho tha kon ding, sum lo ding, lou jong mun khat ho dung hilou hin na. Chi seh seh hi kiboipi ahilou jeh a chu. Khat langa ikon le, khat lang boi, khat lang hitia chu kikop to le le a na, sum le pai hol toh hin kho kimang hi jeh a chu, thil jouse chu, kibol jou lou hin. Thingphung, theiphung, ngailu khat ahilouleh, phu pon khat kihi jeh a chu, hin kibol a kum 10 val langpi hi, hin kiboipi ahitan na, tia kichol ti neilou a. Hijongle chun, kum 10 val lang kahin boipi a tukum, ajo a kasei banga chu, mun theh kaga satna, ajing lang le, kisutheng nante, kiboipi nante kati a, ajing langa kaga che thei da le, hitia hi gam mei kapai hi jeh a chu na. Ahethem lou ho chun kei jong chu, ei oimo jong chu, um nauvin ti henge chi pa jong chu, akhohna umpoi e. Kasei, apatna langa kasei banga chu, nei ngailut, nei support u ahilouleh, ken ka it banga, nei itpi soh kei jeh uva chu na, meilam na nasat hile ti ho a chu, ahin chi chu oimona thu jong hipoi na, kingailutna thu joh hin, kamcheng joh hin. Hijeh chun, imacha, aboi ding le lungnop mona ding joh aumpon. Sei bang uva chu ken jong, kumseh le hin, hitia hi kan suhtheng a, buh ho ahilouleh lou sunga ho ahuina ding hin a, kan boipi jing hin hijongle. Tukum chu isei bang uva chu mun theh kasat le, kaga sat chai jou le, ajinga kaga che lou kah a hitia hi mei hung kah hin na. Chi a chu, imacha kilom thei man lou hitan iba ilo diu ham. Jongle chun, pohnat ahilouleh lungnat chu um lheh jongle, aka chu aka lha hitan na. Hia chu, kei chun, seibe be talou ding ahilouleh video jong sem talou ding kati hin nahon. Khat khat in nei ngailut jal uva. Comment so dung bang hijongle, ahilouleh ikimutona bang hijongle. Nalou kah ho tia neiga pohnat uva, neiga itpi uva. Hitia chu, nei ngailutna thu ho, naga sei uva ahile kei jong chun. Khatvei hi, hiche lou chungchang lou ana kah thu hi. Ajona ding tabangin na, kisem intin, kihilchen intin, kihouto hitin ti khat na. Hiti chun, video khat ga sem ute ti a chu kan bol hin ong asetna in imacha gel pou tin, sopte ho. Jong lha ho jong hi, amit jong aum hin na, ago jong aum tan. Amit mit chu amit hitan tin, ago go chu ago hitan tin na, ipi ba kilo chom dem, ago chu khet lhu a, bu kihonna a man diham, cha kiomna a man diham, thodapna a man diham khat chu hung hi kit tan tin. Chi chu mihem chun itoh chu eima kin ahin na, ga sosah ding eiman, ithei toh soh a chu kitong jia pan kila ji ahin, ga sosah ding chu, Pathen ahi. Ti jong chu ga he kit u hitin o. Atong atham ding chu ei kihi jongle, ei lolhinsah ding, ga sosah ding chu Pathen khut a um ahi jeh in, mihem in hiche itoh kalval a chu seibe ding jong umpon hijongle. Ajo a kasei bangin khat ga seibe kit in leng. Gam mei kah na, lou hung kah dan ho chu. Meilam nasat hile ti thu hong. Meilam chu henge kumseh in kana bol in ahuidoh jing e. Theiphung jong jong, lhaphung jong kabuh ho ti ho jong ahuidoh jing e na. Tukum chu kasei banga chu kabol man talou jeh a chu toh tampi nei kihi jeh a chu sum jong lo ding, nikho thah a sum hol ding, kondoh ding, chule mun chom khat a natong a, chilai seh seh a hi kiboi thei lou na, lailou seh seh a. Hiche meilam sat di seh seh a chu. Ipi jeh a meilam sat ding pa jong chu, thingpen a ga kisei le, ilungthim a chu lungmonna ti diham. Kisat vah hijongle, hiloule kisat hijongle ipi khoh diham. ti khat aum in na, hiche jong chu atheng pet in kalungthim a um pa chu gasei kit leng. Ajeh chu ipi ham iti ahile, haosa upan jong ahilou le, haosa upa ti hon bang khat in jong thu apeh a, gam mei hal ding ti ho jong hi na, kiphal lou hel ahin na, gam mei hal ding ti ho bang jong hi kiphal lou, chule amun ho jong hi mei halna ding mun jong ahipon na. Hiche a jong chu meilam kisat lou pa jong chu henge, ahithei chan a isatna ikigin pa bang chu hiche kal a apha ding chu aumpoi. Ahivanga kakithem channa ahipon ong. Sat talou a hijongle amun chu mei halna ding ahipoi. Ahilou le, gam mei hal jong haosa upan akham e, aphal poi. Kikahna khou tah um ahi, ti khat chu mi jousen kihe ahin na, hiche a chu koiman gam mei ti ho chu kimo hal hal lou ahi. Hiche a jong chu hin tin a point pa chu na man tou hitin. Hiche pa jong chu kei kithem kichanna dinga kasei thu ahipon na. Kabol man le chun kana bol man ding ahin, hijongle sei banga chu toh tampi nei kihi jeh a chu, hiche meilam sat ho chu ana kibol man lou. Kum danga kum 10 langpi hi phatah a kan jen a, theiphung thingphung ho hi kan boipi a kan sasa hitan. Tukum lo lo, meilam ho kaga sat man le la ahi a, ahung kah lhah jing chu na. Kei jong chun kapuna lheh in nanghon jong nei puna uvin hijongle, iba ilo ding ham a kalha chu hitan, ajo lang le ban ban in hin sei kit utin o. Hung kimanchah khom khom kit diu ahi sopite ho. Hiche ka jong lha jong khu masa a jong chu kavetsah in namu tauvin na. Tua hin vang ihung kit u le, sa ana vom set jing tai. Black jong chak ga ve uvo. Hiche khu hitai. Mina hitan tin. Iti le hung kile lha ding ham ina nga kit diu e. Ole kachan ding ham kachan lou ding ham vang chu kasei thei pon hijongle. Vom vang ana vom set tai namu chu na. Black jong chak, black sting bean kiti ahi chu khu. Hiti khu ama chamtah hung kile lha na. Leiset hi. Ahin leiset chunga hung chu ding pa bou hi kinga ahitai. Amit thah jong aum in, amit sel sul jing tan hijongle. Akilong a lou pha na sina. Ajeh chu na hesoh kei uvin kei chu. Thingphung kakal le lai. Aka dunga hung o kit leng ajo le. Ka oi a ka o kit ding nei nuisat bep siu kit diu. Jum le ja kathoh kit ding. Lo lhah lou toh, neh lou toh ithoh kit diu na, hiche sanga chu tia khu. Kive ve jing ahitai o. Iti le hung pul dem avom set jing e. Hiche khu hitai e jong lha chu. Choi le go ho hin na. Go ho jong amin gam ta e. Phat achang louvin. A en phat hi a tua hi amaho hi go pu pu ahitai. Kei louva hi phalbi season le kipat kit ahitai. Bu lha ahitai. Go ho jong ve ta, hing dip duh ma um pet hi, tua hi, gep bel bul ahitai. Chilang khu ahile, Milong ho gam ahitai na. Lai hi, lai noi chu khet hi, boundary kahi tauve. Milong ho toh hin. Amaho vang khu gam mei hal apon uve. Tua hi thil hung hi, hung le hin doh lang ahitai. Khu khu jeng, phat seh a nitin hin khu a chu. Lang khu ka ka jeng mei khu khu jeng. Hiche hi ahile, kapu eh thei itiu ham, kapi eh thei itiu ham, kagang eh thei itiu ham na, hiche ho khu hi. Thei, kapu in hiche vang hi, leu kha hi nai, ahui nai. Lou vang chu henge khu le, kasei ho chu nahesoh kei uve na. Hiche jong hi ahung ga ding kinem in nanga uti o, hiche lo lo hi ahing doh tan. Hiche ho hile champra phung ho na. Gep lah, gep lah jing. Aga man ngen ngen hitai. Champra ho, atol ho jong. Theng soh jeng te. O, kung ngen, kung ngen. Gop chai ta. Champra ho jong. Hiche ho hitai. Ahin di vang hi kinem um tapoi, ajeh chu champra le jong lha hin mei ithoh lel behseh in na. Mei huh themkhat aja jong le. Hiche ho jong, agop ma kitung jeng ahitai. Upai choi na. Hiche jong hi, ka it mama chu thei kha hi. Aha, ga ji chu ipi kisei dem. Ningkum langa ka video ve ho chu nahet diu hin na. Tola kai jeng ahi. Aga pu jou ji lou na. Tola kai a kijam leu jeng ji. Tukum hi. Ni kara suhdoh ahitai. Gop gam ta. Aha, ga ji. Chi thei kha. Aji umlou hi. Aga thei aji umlou. Chu ho hung ga lai a chu lai a hi. Tola hi kijam jing jiu e. Hijongle. Ahi ti tai. Wildfire jeh in na. Gam mei kah jeh in. Ahi ti tai. Tukum hi ineh diu ham, ineh lou diu ham ti jong chu kihe tapoi. Sopite ho. Chi hai thei jong ahin hung hoi a, hung hoi hin tu hi ve ta. Hing dip duh hi a, adu pul phat hi ta. Thing na, thing du pul phat lou a pul a hi tai. Eng set jing hi a, kum khat loi in, loi hon in na suhboh uva, hung thah mit kit na ahoi a hoi tai a. Kei hi kachol a kachol hi nahon. Ahethem ho jong ahet ding ahin na, ahethem behseh lou ho. Kum 10 lang hin kiboipi ahin na. Tukum lo lo themkhat akikiman da a, toh dang dang a kiboi a, ga kisuhtheng man da le, hiti pai jeng ahin na. Achi chu, hiti chu hin jia chu, ina kihetthem ji diu ahi na. Langa hi mit thah um kit in. Khalthei jong ajung lang gei a go jeng e. Aha, ga ji ipi kisei dam chi khalthei jong hi. Pum changa lum lha ta. Chi lai gei a, lai gei gei a gop ta hi. Khalthei jong. Sapthei, khalthei, passion fruit na. Kachi khatvei masa video ni chu kamudoh lou hi laiya hi pom. Laiya anat ho. Chu bou um ta hi la. Chi anat ho. Chu bou na dalha pom jong ana ka. Selfie stick nga kaman, selfie tripod ti dama kaman ji. Video kasem tin chi pom a katun ji na. A stand ho ima ho kana nei lou jeh a chu. Tua hi, hiti hi kisoh ahi tai. Tool kisoh ahi tai. Pom chu leiset na kile kit ding, leivui kisoh tai na. Pom chu leivui kisoh tai, mihem seh seh hi poi, pom jong leivui kisoh in, lai hi agu achang adalha hi, agu. Hichi agu, agu hi, hoilang vadunga galhohsah di dan e. Kolte um chan kitho gol e na. Ai, ipi chu kilo ding ham, theiphung ho jong ago tan, lengthei ho jong, round up le gramoxone kihala kithe khum abang jing tan. Hin ve taute, ine lou chu aphat aphat hin pohsah taute ong sopite ho. Ahi ti chu hi jeng e. An phu jong sih miten conference abol kit tau. Ipi abol got hoi tam. Sih miten abop dim va ne la ne lou ipi abol jiu. Isei bang uvin, sopite ho, hiti chu ahung hi in na. Nahon nei pohna u nei ngailut jal uva, meilam ho na nasat le ti ho jong chu kan hilchen tan na. Kei jong chun, kibol man hen lang kisutheng man le kiti hin hijongle, kasei ho chu naja soh kei tauvin. Sei be be ding um pon, sei ni lhum jong leu hen akhoh na um pon hijongle. Video asao behseh na hile na, net peng in eithoh ji pon. Booster kap kap jong hi ki in gap doh ding hin. YouTube payment hung vah lou le booster lai kidiu gu ji hin video asao le. Kei vang chu wifi ho nei leng na. Houlim ni lhum jong leng khoh kasa pon. Pung 2 pung 3 kihoulim jong leu hen khoh kasa lou hin hijongle. Ahi thei thei na a chu in bol jiu hin ong. Hijeh chun, isei bang uva chu kahin hilchen kham kham ho chu nahet diu hitan, tun ajona in koi khut nung ham. Ahilou le, koi hal ham ti pa chu eidong na hung tam uvin na, ken jong atheng pen in sei le, hiche chu hin sei jing kating. Hiche chu koi ham iti ahile, tung tung, tung tung, tung tung. Ken jong kakhol, kavel khol lou phat in na, koima jong kahepoi. Ajeh chu video masa a kasei banga chu, aman hitia kabolna a tosoi ahilou le, hiti kadum chepna ipi ham khat a ahung ti ahile chun guhthim a ga kihou ding. Hitia chu ga seitoh ding ti ahin na hijongle, koiman kei kahipoi ti jong um pon, ken jong hiche chu kaboipi pi thei pon na, ajeh chu toh le tham nei kihin ni seh le, kivaikun doh a hoilang langa toh ding kihol a, sum hol a kihi jeh chun, hiche atheng pen a hiche lou hal ahilou le gam hal ti ho chu kikhol khol thei pon na. Hichu ama akiphona, akiphat lama ahi ahile chun kei kahi, ahilou le kei hal hi chu hiti chan gei a chu umlou ding ham ti khat chu um ding ham iti u hin na hijongle, hiche chu tuni chan gei chun hitabang thu chu akija pon hijongle, lungneo na ding um pon, ahal ho, ahal nu, ahal pa jong chu alungmon deh ding, akipa deh ding itahsan pouvin na, ajeh chu mihem khat thanatna kiti chu isuhmang a, isuhset teng ahile chun, ken mi lou kaga hal a, ahilou le mi thil kasuhset na, mi thil kaguh sanga chu, min kei a asuhset, kei a aguh pa joh chu kei a dinga hin kahinkho nom joh hin na, ajeh chu ken hiche chu boina kanei pon. Hiche kasei lai pa chu na, hethem uvin lang. En mi thil iga suhset na, mi lou iga hal sanga chu min ei lou ahal a, ei thil asuhset joh chu aphai kati na. Hiche pa chu hoitah in kathusei chu na avel vel in ahethem lou hon gel uvin lang. Hileu chun pha ding ahi, ajeh chu thil kasei dan pa chu abailam in sei lang, thilse chu ibol a ahile koima hi ihinkho nom thei lou, kikipah thei lou na, ilung jong nom thei lou, i an neh itui don jong atui a alna um thei lou, chule i imut jongle nom a kicholdo thei lou na. Ahivanga chu thilse ibol uva ahile, ineh jongle tui, iva jongle khoh kisa lou, ahilou le ikel jongle, hitia chu lungthim nopna pa chu kinei hin na, hiche pa chu hethem utin. Hijeh chun tunia chu video in sem u chu ahung sao jep tan, hichan chu hisah utin na, sei banga chu abul a pat a chu phatah a ngai ho chun nahethem diu hin, meilam kisat lou ho chule ajona kei in khat gasei ing kating, video a hihen lang, comments dunga hihen lang, mun khat chedoh vadoh na eimu ho, minu mipa hihen lang, ute naote dol hijongle, na video kave jinge tia eikipapi a eitilkhou a na, ei support jouse chunga kipa thu kaseiyin, comments hihen lang tahmel a kimuto na hijongle, ei support na, eitilkhou ho jouse chunga kakipah in, maban hinkho a jong panla khom jing u hitin, hiti chun kitho khom jing u hitin. Video hoi tahtah isemdoh uva, phatchomna thei ho iboldoh na diuvin panla khom jing utin, pontho tah in pang jing utin, tuni a lou chungchang thu isei ho chu hichan chu nahisah tau ding ong sopite ho. Damsel cheh uvin lang, next video le kipah le thanom in kimuto kit taute. Goodbye.